Kuv tus niam mob nyob hauv kuv cev tam sim no yog thaum yog tib tug niam mob, mob ncauj plab, mob kab phaub, mob plab kem. Ces lub neej yog mob tus no, tab sis kho los txog lub lij ceeb no zoo hlo yog tau cov tshuaj ntsuab no, 2022, zoo hlo yog tau cov no poob meej meej hais tias yog cov tshuaj ntsuab no. Ces yog cov mob ncauj plab, mob plab kem puas tsav yam no ces twg twg mob poob tus niam mob no tseeb tseeb, kav tsij yuav cov tshuaj no na. Kas mob no thaum ntej ces noj 30 xyoo ces noj zaub noj mov txias ces mob los yuam mob tab sis mob tsis heev. Dhau plaws zaub mov hais txog qab zib qaub ntsig cov no ces kuv txiav tus nrho noj tsis tau. Poob thav ces huam yos ntag, poob thav huam yos ntag. Ces mob tuaj mas npaum xauv riam tsis ci lawm, mas yeej los huam leej huam ceeb ntag. Tiam sis yog cov tshuaj no koj tau los noj kiag tam sim ntawd, cov dej kub coj los hlab kiag ces poob thav lawv qab kiag txuas cov zaub mov ntawd ces tuaj nrho qhov xauv riam ci. Ces kuv tus niam mob tam sim no kuv lub neej yog mob tib tug plab kem, plab kab phaub, noj tsis tau ib puas tsav yam, peb lawm thiaj muab kuaj rau no, yeej yog ua fooj foom tus pleb, xej tus pleb yeej yog to, ces noj yam ntsim thiab qab zib ntxais ces kawj kiag. Yog hnub twg yog yuav kawj tuaj, yuav rov qab huam tus niam mob kab phaub no tuaj ces koj noj dab tsi tsis tshuav qab thiab, pw nruab hnub hmo ntuj pw tau tsis tsaug zog, nro qhov twg na tsuas dhia qhov twg hnov tag nrho hub tsis tsaug zog kiag, tsis tsaug zog lam caj ntawm lub plab kem los rau cov hnyuv. Kuv kho kiag lub plab kem thiab cov hnyuv no zoo kiag qhov no ces nruab hnub hmo ntuj yog kuv tau qhau cev ntag ces qaj qus nyom xwb. Muaj li no na, cov kho cov tus dej dub no na. Kuv tus no yog tsis muaj cov no ces kuv tias ntshe kuv ua tsis pom tub pom nyab. Paub hais tias meej meej luj tau tus niam mob hais tias yog mob kab phaub, mob plab kem, paub meej meej li no kav tsij los yuav cov no na, kig los ua siab. Tus tshuaj no yog hais tias yus tsis muaj nyiaj yuav tuag ntej no tsum ho yog tseem ua neeg nyob kav tsij yuav los noj na, noj ntau kom yeej na, txhob txhawj na. Tus no thiaj zoo nkaus nkaus xwb na.